Alah TV misi jeda iklan. Duh, duduk. Wénten raris titiang. Mabalik titiang ngraosin. Wénten titiang dari Giring Jagat Tianyar. Ngiring makadi semang pamargan Ida Rakrian Gajah Para lantas duké nguni wénten Rakrian Gajah Mada sampun kakuasaan niki jagat Bali. Paman Gajah Para. Mapan pemberontakan wong-wong aga sing pegat-pegat ada di Bali. Jadi paman patut ngajakin jagat Bali Timur, yén sing paman ditu ngamel jagat Bali Timur, méh-méh nyén sing sida dalem di Majapahit kal ngisiang jagat Bali. Aluh, nama gaéné, Sidakarya kocap mangkin. Apa gén mat gaé amonto gén. Oh, morto aluh. Ah, gitu kan. Metuang disiapkan dulu nih di Bali. Yén raga mayadnya sangkala ditu ada baca yadnya, panca yadnya ditu majalan. Ke manusa yén ngelaksanang déwa yadnya, manusa majalan. Buta mayadnya majalan, resi mayadnya majalan, pitra majalan, dijana pitra. Ritatkala iraga nampah ya iba bulun, dadi ya daging sarana yadnya, to pinaka pitra. Huh, ci kal sing milu deh. Dayaan ci ya. Apa nak pokoknya 24 jam buka koné. Mumpung alih sekaa gong ke Batubulan ada, ke Buleleng ada, pang sing pojok. Ci kéngkén aja. Ah, bendan ben liman tiban, malah ben karya. Né, bendésa suba anu kisi-kisi di samping Sidakarya, Sidakarya Ratu Praja cang katur, lebih kéto. Pakem Jakarta, apa sing metapel ya ngomong. Sakala di Bali, yo, mi bawa peman dari Klian, sing perlu metapel. Di Bali apa lah kertaan lé, sing ada kaé. Oh, coba pikir lah, namone. Merta di Bali, ya oké, orang sing ada dahar di Bali, né onyang né di Bali ngalih gaé, cicing. Aluh di Bali, cicing sing bisa maan pipis. Dija maan pipis. Ada tamu lewat, ada cicing ngongkong, sing ya cicingnya penyak ya makan, ya lu nasib ci baca ngidih pipis, oh, kéto aluh né di Bali, cicing nyoh ci ngalih gaé ke Jakarta. Ini pakai mapan ring sajeroning pakem topéng harus misi penasar. Topéng keras, topéng tua apa majalan, beranda patut jaja mana karya pengada. Pang sing pak kan gelur-gelur merentah kan sing ada pemikir, ada pemikir, ada jenana, pemakejang berjalan, beranda jadi pesuang aluh kesep, pang sing pocol ke anak lunas kéné. Bang Ben ke Jakarta menang peranda kok. Bang sing di Bali kan peranda. Dadi raga tangkil ke griya nganggo basa Indonesia, né. Yén basa Bali sing cacep Ida Pranda. Mapan Ida Pranda menang di Betawi. Hah? Ada kan orang itu nak dia anak. Tapi dia bersyukur kehilangan rambut. Ada. Nak bo menék apa pedesal né rambut. Aduh. Né bo paling tumén-tumén ke Bali. Bayu bapa. Ondén katur sebetulnya bayu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kan gua ngerti. Beli sambal ke Perian, beli kunyit ke toko, ngererén malu megamel roko malu nyit. Aduh. Ini durus berbicara mangkin Prano. Apa ya kayun Prano membicarakan, silakan. Né uling ibi sanja ondén madue jati lah. Lantah. Ada. Ini mabading bén sep bisa tangkap polisi Prano. Nah, gitu. Dados ngorang durung madue jati ampun dados Prano, mangkin Prano, Prano, wong Prano. Terus dados ngenikang kan madue jati. Yan sajeroning anak lingsir lakar ngamargiang, nyapin aku pangupa saksi yadnya di dinané jani gitu. Apang luung masih bapa benepuk pepalihan banten né, beh. Yan suba nganggon pebangkit, suba nganggon gelar sanga jeg gedé sajan asan banten. Sakéwala pajalan bapa buka jani. Nggih. Nepuk lantas pangastiti ida dané sareng sami jama kejang. Mula dasar yadnyané kadasarin agama sané kabaos Panca Srada gitu, néné, néné. Oh, Panca Srada pinaka dasar titiang riki mayadnya. Sajeroning umat sadarma sing kéto pang jani pang nawang jama kejang. Dasaré malu pang kuat. Dasar agamané pang kuat, mara nglaksanang yadnya pang sing antara spiritual dan ritual tuh harus seimbang tuh kéto. Harus seimbang, wénten jinah, wénten kemauan. Apang sing jeg ngejalanang banten, ngejalanang yadnya sing tawang lantas upala-upali sing tawang pajalané kija lakar katur. Mawinan buka jani bapa lakar matetuek ka ida dané sareng sami, ledang ida dané miarsa ya. Yén menawi wiwang mbak titiang ampurayang puniki. Inggih, durus, durus, mabaos. Dasar ring sajeroning agama punika wénten sané kabaos Panca Srada. Mula sangkaning percaya indik kawéntenan Ida Sang Hyang Widi Wasa, punika mawinan ida dané grabak-grubug ngaturang yadnya, grabak-grubug ngaturang sembah bakti. Duaning kadasaran antuk percaya kawéntenan Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida sesuunan titiang sané malingga iriki nunas lugra, nunas lugra, mangda sampunang titiang raris kacakrabawa antuk bakti titiang. Sané kaping kalih, dasar isi sané wénten ring angga sarira, Sang Hyang Atma, percikan kecil Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mawinan wénten raris ida dané ngamargiang yadnya, ritatkala ngawinang yadnya, pitra yadnya, tetujon ida dané mempersatukan Sang Hyang Atma kepada Sang Hyang Brahman. Tuh. Sané kaping tiga, wénten kabaos karma. Karma puniki yén ring dasar aksara Bali, taler sampun munggah. Hana caraka data sawala maga banga pada jayana kita. Pak panitia suba kisik-kisik bén to. Onen telah satua sih bén to. Nggih, nggih, nggih. Mangkin puniki duaning kol kocap niki ring jagat Bali, loktah sampun ritatkala nangun yadnya, yén Ida Brahmana Buddha munggah puput makadi wali duéné. Patut Ida penah Ida Dalem Sidakarya, pamargan Siwa Ida Dalem Sidakarya. Nah, kénten. Nggih, duan taler. Nggih, singgih prana dumun. Nggih, wantah sapunika ampura titiang pun. Nggih, nawang-nawang titiang ring singgih. Betara Dalem Sidakarya duaning puniki sami sampun siaga piranti-piranti ledang singgih. Betara Dalem mangkin medal apang sida ngruat sananing leteh sané ning mala ring jagat. Nggih. Semeton titiang, Rama Nadia lan Surpo, taler semeton sané sampun sida rauh tangkil ring kali mangkin. Tunas ledang sami mangda sida rauh ka jeroan. Malih apisan tunas titiang ledang semeton sami Rama Nadia lan Surpo taler para pamedek sinareng sami ngiring rauhin mriki ka jeroan. Puniki sampun ngamargiang petirtaan sidakarya. Nggih, tiang malinggih, malinggih, sami malinggih, ngambil genah linggih jaga malukat dumun sami. Semeton lanang istri malinggih dumun. Diatur sabeh nggih ngiring sareng sami. Malinggih, malinggih dumun niki. Nggih, mangkin niki sampun ngamargiang tirta panglukatan, raos sami semeton titiang sinareng sami.